bagimu Juru Selamat, yaitu Kristus Tuhan di kota Daud." Maka nina malaikat e man kalak e, "Ula mbiar, sebab situhuna kusehken man bandu sada berita keriahen si mbelin untuk kerina bangsa. Sendah enggo tubuh gunandu Juru Selamat, e me kap Kristus Tuhan i kota Daud." Berngi enda aku merincuh cakapken mengenai keriahen si mbelin. Pengertian keriahen si mbelin i jenda pasti maksudna keriahen si tuhu-tuhuna, sukacita yang sejati, sukacita yang abadi. Adi lit keriahen si sejati, keriahen si mbelin, pasti lit keriahen si la sejati, seri ras kekelengen. Lit kekelengen si tuhu-tuhu, lit kekelengen si la tuhu-tuhu. Lit kekelengen si ngasup ia berkorban untuk kekelengenna, tapi lit kekelengen si ersimulih atena rusur. Adi kekelengen si tuhu-tuhu, e kai pe si terjadi, la berobah kekelengenna nandangi kalak si kelengina. Adi kekelengen si la tuhu, si la sejati, kekelengen e berobah-obah. Keriahen pe bage. Adi keriahen si mbelin, keriahen sejati, kai pe si terjadi bas kegeluhenta, ula kenca kari gembura udan das motor, tetap meriah ukurta. Ula kenca ndai kam la dat roti, tetap meriah ukurta. Sebab kai? Sebab bas pusuh peratenta lit sada keriahen. Kai e? Keriahen si mbelin si la berobah-obah. Kai sebabna maka banci lit keriahen si mbelin bas pusuhta? Maksudku, kai pe si terjadi, meriah ukurta. Em ertina keriahen si mbelin e. Berngi enda ma meriah siakap? Bicara jadi la bagi ukurndu, meriah denga ukurndu. Gua nindu e. Mulih kal nindu gajindu, ngena tak senndu 50.000, meriah denga ukurndu. Berarti keriahenndu e berobah-obah. Adi la nak tak meriah, adi nak tak la meriah. Adi gayang anakndu, angka anak sus enang gayang. Angka me. Adi gayang anakndu, meriah ukurndu. Adi gutul anakndu, la meriah ukurndu. Berarti berobah-obah. Adi meherga sinuan-sinuanndu, meriah ukurndu. Adi la lako sinuan-sinuanndu, la meriah ukurndu. Berarti keriahenndu e berobah-obah. Keriahen si mbelin si nimaksudken bas Kata Dibata la bage. Keriahen si mbelin si nimaksudken bas Kata Dibata, kai pe si terjadi bas kegeluhenta, meriah tetap ukurta. I bas Matius pasal 13. Lit je dua perumpamaan si ituriken Tuhan Yesus mengenai barang si meherga si dat kalak e. Kuoge mulai ayat 44. Hal kerajaan sorga itu seumpama harta yang terpendam di ladang, yang ditemukan orang lalu dipendamnya lagi. Oleh sebab sukacitanya, pergilah ia menjual seluruh miliknya, lalu membeli ladang itu. Ayat 45, demikian pula hal kerajaan sorga itu seumpama seorang pedagang yang mencari mutiara yang indah. Setelah ditemukannya mutiara yang sangat berharga, ia pun pergi menjual seluruh miliknya, lalu membeli mutiara itu. I bas ayat enda ikatakenna, lit sekalak jelma datca harta i bas taneh. Tehna je lit harta si meherga kal. Merincuh ia min harta ndai jadi sikerajangenna. Tapi harta ndai meherga. Kai si lakokenna? Alu meriah ukur, katakenna ndai. Lawes ia, dayakenna kerina si nasa lit bas ia. Tukurna juma ndai, gelah uga, gelah datca barang si meherga ndai. Ikatakenna bas perumpaman si meduaken, jumpa sekalak ia, sekalak jelma ras sada mutiara si meherga kal. Untuk ndatken mutiara ndai, dayakenna rumahna, jumana, lembuna, kambingna, manukna, lemarina, TV-na, kulkas, dayakenna kerina, keri-keri dayakenna, alu sen ndai tukurna mutiara si meherga ndai. Kusungkun kam, kenca datna mutiara si meherga ndai, meriah ukurna tah lang? Adi enggo datca mutiara ndai, mulih ia ku ja nari ia? Adi rumahna pe lanai mulih. Ku ja nari ia erjuma, adi jumana pe enggo dayaken? Begiken nande bapangku, la ia perduli. Adi ngontrak newa kin kari newa, adi ngemo kin kari ngemo. Pokokna kai pe si terjadi, keri pe kerina meriah ukurku erkiteken enggo dat aku barang si mehergana kal. E maksud perumpaman e. Maka ikataken ndai i bas Lukas pasal 2 ndai, sendah iberitaken man bandu keriahen si mbelin, sendah enggo tubuh Juru Selamat, Yesus Tuhan i kuta Daud. Ertina, adi enggo datndu Yesus e, keri pe si nasa lit, lanai persoalen, sebab Yesus e regan asangken kai pe. Payolah Yesus e ergan asangken kai pe. Cuba sungkun, cuba kos kemuhenndu. Dua nina. Payolah e. Age da, adi Yesus e si mehergana, kai pe pulah, kai pe lepas, asal Yesus e la pulah, tetap meriah ukurta. E maksud si ndai, ayat enda ndai. La seri ras keriahen doni, adi keriahen doni, songsong. Kam mungkin susuk enda la tehndu. Adi kalak bas bank biasa, untuk ndarami sen, valas nina. Valas ningen e agak-agak kena, agak-agak kena katawari turun dolar, tukurna melala dolar. Kenca naik dolar, dayakenna. Ma untung ia, turun ka kari dolar, tukurna ka. Naik ka kari dolar, dayakenna ka. Em valas ningen, cubaken. Janah genduari i doni enda melala kal jelma ikut bisnis valas, melala. Adi bas kota-kota galang, rata-rata, rata-rata kalak-kalak bayak e main valas kerina. Cubaken. Bagi gundari, dolar genduari 9.100 sada dolar, oke? 1.900. Kira-kira menurut pengakapndu pagi turun tah naik? Ai naik me pagi atena, tukurna sendah. Tak tukurna, oke. 9.100. Pagi naik 9.200. Meriah ukurna? Wah, meriah. Dan untung je saja 100. Turun nge jadi 9100 ateta, sitahan, sitahan, 9200, naik dolar jadi 9300, uga ukurta? Meriah. Engkai maka meriah di lau saun tukurndu? Iya, bicara ku tukur min ndai. Bicara ku tukur min ndai. Enggo melala kal untungku. Enggo 9300. Menurut kam, pagina dolar naik tah turun? Turun, maka tukurndu, naik ka 9400, ndele kam? Ndele. Pagi kira-kira naik tah turun? Naik, tukurndu. Naik. Ah, meriah ka ukurta. Oh, pagina naik tah turun? Jadi jai lalap, sendah naik, pagi sendah meriah, kedun susah. Meriah, meriah, susah, susah. Susah, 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 meriah, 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 susah, susah, meriah. Apa yang dia meriah ndai? Apa meriah? Maksudku, keriahen si lit i bas babo doni enda, keriahenna berobah-obah. Tapi, bagi perumpaman si iogeken kita bas Matius pasal 13 ndai, adi lit Yesus e i bas kita, kai pe si terjadi, la ngasup nangko keriahen ukurta. Sebab kai? Sebab kai pe ning kalak e, kai pe ning kalak e, enggo lit bas kita si mehergana kal. I bas buku Ibrani pasal 10. Lang, eka tanana ndai lang ande kenan si ndai. Tadi kita plastik ndai, mereka min si ndai. Kuogeken. Ibrani 10 ayat 34. Ibrani 10 ayat 34. Memang, kamu telah turut mengambil bagian dalam penderitaan orang-orang hukuman. Jadi, kalak enda enggo bagi kalak iukum e. Dan ketika harta kamu dirampas, paksa erkiteken ia, erkiniteken man Tuhan Yesus, erkiteken ia jadi kalak Kristen, hartana irampas kalak e, ibuat kalak e alu paksa. Kusungkun kam, adi lit hartandu, jumandu, rumahndu, buat kalak e alu paksa, meriah nge ukurndu? Nin ayat enda ndai. Ketika harta kamu dirampas, kamu menerima hal itu dengan sukacita. Rampas kalak hartandu, meriah ukurndu, sebab kamu tahu bahwa kamu memiliki harta yang lebih baik dan yang lebih menetap sifatnya. Buat kalak e hartandu e, la kitik ukurndu, meriah lalap ukurndu, sebab ietehndu lit hartandu si deban, si dauh regan, nina kata Dibata. Jadi adi Yesus e lit bas pusuhta, kai pe si terjadi, lanai kitik ukurta. Kusungkun kam. Apai kam jenda empuna tambah a? La lit me? La lit? Kusungkun kam. Bicara kam empuna tambah a. No, reh kalak e, buatna dua jaruk-jaruk lau tambah ah, nembeh atendu. Engkai? Hah? Adi dua ember buatna? Kai? La urak, la lit ertina. Adi lit laundu asal lau Danau Toba buena. Buat kalak e dua derum, nembeh nge kam? Engkai? La urak. Jaruki kalak e pe la urak, jaruki kalak e pe la urak. Si reh e buen ka asangken si jaruk e. Pengertian, adi waktu kita erkiniteken man Tuhan Yesus, sendah enggo tubuh gunandu, Yesus Kristus Juru Selamat Tuhan. Ai, Yesus enggo tubuh bas pusuh peratenta, bas pusuh peratenta, desken lit sada keriahen si mbelin bagi lau Danau Toba, buena, uga pe rehna jadi bas kegeluhenta, lanai persoalen man banta. Adi kalak erkiniteken ku sorga tah la? Sungguh coba kos kemuhun kam ku sorga teman ini. Bukan ya? Sorga kegeluhen si rasa lalap. Amin. Adi sorga kegeluhen si rasa lalap, doni enda kegeluhen si kentisik. Ma bage? Jadi, kita nggeluh i doni enda bandingken ras i sorga, apai dekahen? Dekahen i sorga. Adina cawir kita metua, i doni enda nggeluh kita 100 tahun, bandingken ras sorga sada banding piga nge akapndu? Hah? La terbandingken, la tersibari. Bisa lit jelma, kanting-kantingna, i kantingna jaruk-jaruk. Jam tendu ini. Tapi sibari coba Danau Toba, tapi ke jaruk-jaruk ini. Nah, gua kadu kira-kira. Enggo bocor halus, mau ke? La sebanding. Kataken kos mundur, la sebanding. Si bas doni enda la sebanding ras sorga, ningen, kataken. I ja kita rasa lalap i doni enda, kune umurta, lang aku aturna bulan 4 e kari 60, gia ban, lanai mendekah nia pengerjaku ndai, tah lanai bo seh pe 60, me gitu. Tapi maksudku, ai cawir pe aku metua 100 tahun. Kai ertina 100 tahun e ibandingken ras rasa lalap? Rasa lalap. Adina 100 tahun e kuandingken bagi sentak-tak lau. Sentak-tak lau. Kai ertina sentak-tak lau e bandingken ras buena lau Danau Toba? Lit ertina e? Nggit kam rubat ras kalak e gara-gara sentak-tak lau, adi lit laundu buena asa lau Danau Toba? Tek me kam, kam enggo bengket ku sorga? Berarti enggo lit bas kam kegeluhen si rasa lalap e. Amin? Nggit denga kam rubat i doni enda? Adi asa kalak e barang juma anu gua. Em sikataken Ibrani pasal 10 enda ndai. Amin gia kam enggo seri ras kalak ipenjara ban kalak e, hartandu pe irampas. Alu-alundu e, alu meriah ukurndu, sebab kai? Sebab itehndu lit hartandu si deban, si ndauh regan. Asangken kai si buat kalak ndai? Maksud ayat ndai, Yesus e me hartanta. La lit regan asa Yesus. Hei! La lit ergana asa Yesus. Adi enggo lit bas pusuhndu Yesus, kai pe si terjadi i bas babo doni enda, lanai perlu kitik ukurta, lanai ngasup nangko keriahen bas pusuh peratenta. Makana usur denga kitik ukurndu, lang aku tek e, je Yesus e. Adi sitik-sitik kitik ukur, sitik-sitik bencong, sitik-sitik rumbai. Ula kam tawa. Sebab biasa si tawa ia bage. E maka kata Dibata ndai ngatakenca sendah. Lit berita keriahen si mbelin. Si la ngasup doni enda muatsa, si la ngasup doni enda nangkosa. Adi katawari Yesus nge lit bas pusuh peratenta, nande bapangku, kai pe si terjadi bas geluh enda la persoalen nari man banta, kecil kerina. Tapi makana banci sigejapken si e, adi tuhu-tuhu Yesus lit bas pusuhta. Pernah ogendu i bas kata Dibata tentang Sakeus? Lagu Sakeus Tarigan. Sakeus. Sakeus ndai semekot, mege. Gendek jelmana. Tapi dahinna hebat. Kai dahinna? Kepala kantor pajak di gundari. Barenda gelari pemungut cukai. Nah, kalak Israel nembeh kal atena pemungut cukai. Sebab pemungut cukai enda perasna, dedehna rusur rakyat e gelah ndatken sen si melala. Maka nembeh ate kalak enda nandangi ia. Ia bas pikiranna ngenca. Duit. Duit saja, duit saja. Ise do mengatur negara on? Emeng do. Sen saja, beda pagi-pagi, sen, ciger, sen, karaben, sen, tudung pe, sen, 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 dipina pe, sen. Tapi ternyata kerina si enggo datken ndai la erbanca puas pusuh. La erbanca malem atena. Aku lit satu dokter. Waktu aku bas kota Jerusalem, kundul aku lebe-lebe hotel. Reh dokter ndai, nina begini, "Bapak Pendeta, engkai maka kai si darami kalak e kerina enggo kudat? Kai ate kalak e daramina bo, i bas babo doni enda enggo kudat?" Nina, "Gua kak dua ia." Bayak ate jelma e, aku bayak. Rumah ate kalak, rumah aku galang. Sekolah megaji ate aku dokter. Motor ate motorku melala. Daharaku pe ermotor, anakku pe ermotor, supir kerina. Mejile ate kalak enda, daharaku mejile. Sehat ate kalak enda, sehat aku. Sikap-sikap ate kalak enda, anak-anak, anak-anakku sikap kerina, sekolah ndai sikap kerina. Ai maka pangan kukatakenca, Pak Pendeta, kai si darami jelma bas babo doni enda, enggo kudat. Reh ningku, adi bage kai penungkunenndu ningku, reh nina, engkai maka bage pe la puas kuakap nggeluh enda. Adi bapakku bage ka. Jadi nggak kami? Kam empuna kerina doni enda, kalak e ngontrak, ngontrak kerina bandu. Mewa jelma enda kerina. Si saling doni enda, mewa kerina bandu, kam kerina empuna doni enda, begiken. La puas, la malem. Meriah-meriah, tapi keriahen si bage-bage ndai, song-song. Song lit, song lang, song lit, song lang, song lit, song lang. Kataken kau semuanya, kutoh mengisi katana. Sakius e. Seri ras si ndai. Oh, dan cakri, tapi lit akapna. Kosong bas pusuh. Tapi sada wari, begina mentas Tuhan Yesus bas kutana. Tapi ia gendek. Jelma ngelung-ngelungi Tuhan Yesus ndai. Bingung, gua nari kuban. La ia peduli gengsina. Kai lakokenna, ukurkenndu min cubaken kepala kantor pajak nangkih batang kayu. La kepala kantor pajak, kepala desa ta saja. Ninta kita batang kaliman, Bu. Yo, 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 kepala desa, kepala desa, ninta bagi batang kaliman. La peduli ia, pokokna aku perlu jumpa ras Yesus. Pas Yesus mentas teruh nai, Yesus tehna pusuh manusia. Nina, "Sakius, rene. Usurken, usurken, sendah. Aku ke rumahndu," nina. Seh rumah Sakius, tehndu kai nina Sakius? Gelgel enda ngenca ukurkenna. La pernah ukurina kalak e, la pernah keleng atena kalak e. Tapi waktu ia jumpa ras Tuhan Yesus, alokenna Yesus bas rumahna. Reh nina, "Oh, Guru, setengah hartaku e kubereken man kalak musil." Berubah Sakius e tah la? Berubah. Adi lit pernah kutebu-tebu, kuulihken empat kali lipatna. Kusungkun kam, pernah tebu-tebundu kalak e? Pernah? Piga kali lipat ulihkenndu? Sakius, ulihkenna empat kali lipat. Ugana? Coba kan kita ukurken nge, dosa ngaloken Tuhan Yesus keri setengah hartana. Dosa ngaloken Tuhan Yesus kerina kalak si pernah tebu-tebu, ulihkenna empat kali lipat. Meriah ukurna tah la? Rehna Tuhan Yesus sendah nusur dame keselamaten i rumah. Meriah ukurna, keri, melala, keri, meriah ukurna. Kai sebabna? Sebab lit dat sada si regan asang kerina si keri ndai. Kai e? Em gelarna Tuhan Yesus. Adi lit sekalak jelma erkiniteken man Tuhan Yesus, biasa si pertama kali terjadi, labo sambar rupana. Labo adi ndai mejin, ia rempet mejile lang. Gendek ndai ia rempet gedang lang. Gedang ndai rempet gendek lang. Kertang ia rempet bur e pe lang. Biasana tanda si pertama kal waktu erkiniteken jelma man Tuhan Yesus, tanda si pertama. Meriah mis pusuh. Ayona pe enggo berbeda, enggo beluh ia cirem. Lit keriahen bas pusuh. Em tanda si pertama. Tapi, nande bapangku, adi lit sekalak jelma tadingkenna ka Tuhan Yesus, si pertama kal bene, keriahen ndai kang. Adi lit sekalak jelma ndabuh ku bas dosa, si pertama kal bene, keriahen ndai. Maka Raja Daud atur dosa ia, ngandung ia, uga nina labo, "Oh Tuhan, ula pengadi aku jadi raja." Lang. "Oh Tuhan, ula buat kinibayaken e bas aku nari." Lang. "Oh Tuhan, mela kal kuakap gengsi koe." Lang. Kai nina Raja Daud? "Oh Tuhan, ulihken keriahen ndai bas pusuh peratenku." Kai nina? "Ulihken keriahen ndai bas pusuh peratenku." Mazmur 51 ayat 14. Jadi, situhuna berngi enda, berngi enda, secara cepat mengerti kita. Adi tuhulah kita kalak si erkiniteken man Tuhan Yesus, kai pe si terjadi bas kegeluhenta, ngasup kita erlajar, ermeriah ukur. Sebab kai pe si terjadi, lit nge si deban, bagi kataku ndai, amin nge buat kalak e dua telu jaru-jaru lauta, adi lit nge lauta gelah masa laut Danau Toba, la persoalan man banta. Jadi, keriahen si ikataken Kata Dibata ndai, e labo keriahen si reh bas doni enda nari. Jadi, adi keriahen e labo rehna bas doni nari, keriahen si mbelin ndai, sukacita sejati ndai labo rehna i doni nari, maka berarti doni pe labo ngasup muatsa. E maka keriahen si bas Tuhan nari e, adi kata wari Yesus bengket ia bas pusuhta, guapa pe keadaanna meriah ukurna. Banci kam kusungkun? Hah? Bicara lit dua man pilihan. Sada erkiniteken kam man Tuhan Yesus, jenari sakit, sakit, sakit lalap. Jadi, nadingkenndu ku gereja, lanai kam erkiniteken, sehat lalap, sehat, apai pilihndu? Hah? Aku lit sada temanku. Aku la peteh gundari, tapi kuakap duganku si enggo mate. Erkiteken keadaanna si bage beratna, gitu. Tapi ia barenda tading i Solo, ia sada anak perana si sehat, megegeh, sehat, megegeh. Aku langa beluh erkereta, ia nggo lit keretana. Bapana kalak bayak, sikap rupana mejile. Tapi ia rusur ukur. Ah, kualah nggeluh enda, ukurina ka e, kualah. Tapi si la ukurina rusur ukurkenna. Kualah nggeluh enda. Bage-bage enda. Tuduh, pagi bedakar dahin, tuduh bedakar dahin. Jadi, pauken, pauken na bapa. Jadi kita ngompo, mana asuhken ka anak kalak. Tuh, ka kari anak, man tukur ka susuna, ampanna ka, man nekolahken, latih kita dahin nekolahken anak. Ah, kualah geluh enda, bage ma bicarana rukur. Maka dungna, lo pelit si gapen si, asang mate. Mate, maka itu nanya mana ukuran. Bage ka ukur, waktu si ia lang erkiniteken. Maka, adi bage pangan aku mate. I bas sada wari, kota Solo, bagi beda nari, ya. I bas sada wari, nagihin keretana ndai. Bas jalan Ahmad Yani nina bas kota Solo, babana keretana ndai beter kal banna, antukenna ku motor. Gelah uga? Gelah mate. Par! Manusia ersura-sura, Dibata nentukenca. La mate, penggelengenca. Enggo man tatangen ku rumah sakit, tambari ca piga-piga bulan, malem. Amin gia sitik-sitik, ge ina dalan. Seh rumah rukur ia. Gualah maka aku la mate pe. Man kai kin geluh enda? Dalani pe beratna. Kusungkun kam, apai buen geluh enda, susahna tah senangna? Susahna bage, maka mateken. Aduh, buen geluh susahna kai man, kai man geluh enda, mateken kau. Cuma bagi kita enggo sieteh kata Dibata genduari, maka kiki. Enggo sieteh la silakoken si, ia la tehna, mate me, mate me, atena. Lawes ia ku kede, ku Panglong, ingan erbinaga bahan-bahan bangunan, tukurna soda api. Soda api bagi batu, tapi tama lau luam. Adi cikep seh gatelna, adi lawes kita ku tukang cat, cat motor, adi ateta cat kerina mulihi, tangtang kerina cat si nggo lit, tangtang ateta cat si nggo lit, kerina, reh tukang cat, buatna soda api, tamana lau, nca luam siramna saja alu soda api, rrrr. Timai 10 menit, siram alu lau, enggo nangtang kerina cat e. Ban kerasna. Ban melasna. Keras. Lawes ia ku kede tukurna soda api ndai, tamana lau. Inemna kap. Bage iban. Nailah pe aku. Inem dua kata masuk ia ku kamar, rukna pintu, inemna kadu soda api ndai. Nggurapaslah ia bagi manuk igelehai bas. Atendu mutasak kerina. Bagi bapana turang darah dari iyo turujahna pintu ndai. Prang idahna anak ndai jenggo bagi manuk igelehai. Pedas-pedas babana kiam ku rumah sakit. Sayang kal, la mate. Tapi kai si terjadi dage bapangku, la ia mate, tapi lubang kalah-kalah nai lanai lit, sebab waktu enggo malem, ban enggo tasak kerina, lubang kalah-kalah nai enggo ersada bage. Lanai banci kai pe kuas. E maka untuk man, ia mesti tupuk beltekna, jenari tamaken bubur kuas. Tapi waktu ampar ia i rumah sakit, lit sada temanku, pendeta gereja Sidang Jemaat Allah i Solo. Dahina ia ersaksi, ceritakenna tentang Tuhan Yesus. Nina, "Adi tandaindu Tuhan Yesus, adi jumpa kam ras Tuhan Yesus, adi alokenndu Tuhan Yesus, enggo ngerti kam kai ertina kam nggeluh. La lit riahen asa ngikut Tuhan Yesus, adi lit bas pusuhndu Yesus, kai pe doni enda la lit akapndu nanamna, tapi adi la ras Yesus, kerina doni enda la lit nanamna." Nande bapangku, adi la kam ras Yesus, la lit nanamna nggeluh enda. Bandu kerina doni enda, la ras Yesus, la lit nanamna. Kataken kos mundur, begiken aku. Sungkun kos mundur, angkandu nge. No, isi kerja celana. Harga sekai? 100.000. Piga nolna? Isi guru ne. Aja Mama Armeri. Gua bage Mama Armeri, kira pe latakna, murid dua kerina. Lima nolna. Adi enem nolna? Adi siwah nolna? Adi 12 nolna? Adi 17 nolna? Bage kerna dia bapangku, ula kenca 200 nolna. Adi lebe nari terus ku pudi nol. Becih-becih pe lada. Ape ka kerupuk jange. Ape kam pangan 200 nolna, lebe nari terus ku pudi nol kerina. Asangken lima saja nolna, tapi arah lebe lit nomor sada. Pangan lima saja gelah lit nomor sada. Nomor sada e nge erbanca nol e kerina rorat. Adi asa kai pe nolna, adi la lit nomor sadana lo rorat. Geluhndu pe kai pe dahndu doni enda, adi la lit Yesus bas pusuhndu la kam rorat. Kataken kos mundur, la kam rorat. Adi la ras Yesus ningen, kataken. La adi ras Yesus lah rorat na. Jadi em turiken pendeta ndai, man kalak si enggo ampar i rumah sakit ndai, bas wari si ndai alokenna Tuhan Yesus sebagai juru selamatna. Bas rumah sakit denga enggo datca keriahen si reh bas Tuhan. Darat ia rumah sakit, e lanai surana mate. Daramina dahin, datca dahin bas pabrik. Tapi mesera akapna, adi ia laus ku pabrik, terpaksa kanting-kantingna jerigen. Isina lo minak lampu. Dak, dak. Adi dak, dak, tendu rusur melehe. Emaka tititar. Adi takna selangna, ise ka. Dahin 2 jam, ise ka. E lalap dahinna. Langa piga minggu erdahin tangkap polisi ka ia. Ban kai? Ban antukkenna berenda keretana ku motor ndai. Baba ku pengadilen, ihukum ia 3 bulan penjara. Tapi mekuah ate kepala penjara nandangi ia. Iberekenna khusus dapur gelah banci nasakken dak-dakna rusur. 3 bulan ia bas penjara. Ukurken min gua ka endu, serana ka endu. Bas penjara ka, kondisi dagingna pe bage ka. Kenca enggo dalanina 2 bulan penjara, i bas sada wari Minggu, pindona man kepala penjara, "Pak Kepala Penjara, banci aku sendah Minggu, erminggu darat," nina. Erkiteken mehuli ia selama enda, izinken kepala penjara ia ndarat. Lawes ia kebaktian ingan bas Pak Bambang ndai, gereja Sidang Jemaat Allah ndai, hari Minggu ndai. Kebetulan waktu si e aku jadi si khotbah. Dung kebaktian dahin aku ceritakenna, cidakenna me keadaanna man bangku. Kumain-maini ka, "Adi bage, adi mericu kam goreng pisang buang iban." Ai reh nina bagenda, Pak, banci nina. Kupan goreng pisang kukat mati, je kutahken kami. La terbelgah, tapi nanam neda nina. Oh, je kusungkun nia, kusungkun kam niku, adi pilih barenda. Langa kam jumpa ras Tuhan Yesus, sehat, beres kerina, sen pe melala, daging pe sehat, orang tua pe keleng atena kam, tapi la tadindu Yesus, ras genduari kam sakit bagena, kertang, mbulan ayondu, tapi kam erkiniteken, nggo lit Yesus bas pusuh peratenndu, apai akapndu riahen, bicara banci milih, apai nge pilihndu niku, reh nina, adi banci aku milih, kupilih si genduari, pahangen aku bagenda keadaanku, asal ras Yesus, daripada gelgel sehat aku, tapi la kutandai Yesus nina. Tepuk tangan di situ. Untuk ia, baru untuk aku, untuk ia. Tapi kuingat mungkin lanai boleh, mungkin. Tapi yuk, berngi enda. Aku la ngalah. Ndai situhuna reh ningku nai ini, kari jam 6 e kita berkat, jam 7 me susuk. Lawes aku ku komplek jam 4. Jadi reh nina anakku Krispus, "Pak, langa lit kaset khotbah untuk siaran radio kari," nina. Ya, kita benar lit siaran radio ta, bas radio RBK 99,5 tiap berngi jam 9.30 sampai jam 10. Langa lit na. E maka seh aku rumah rekaman ka aku lebe, rekaman, rekaman, rekaman. Seh dungna enggo 6.30 maka dung. Maka ka ku komplek, iedit-edit ka lebe, jadiken ku CD, e maka taruhken ka ku radio RBK, e maka ndai melawan kami ku jenda, e maka la ate kuakap. Cuman untungna adi la ate kuakap, melehe ka kuakap, pasti aku khotbah la gedang. Tapi la kuakap gedangna, mari nge kalak e khotbah, ndeko ia khotbah, nembeh atena. Si CD lo milik bage. Adi pe lo teremsa. Tapi berngi enda adi kupengadi jenda, kuakap meriah ukurta kerina. Jadi ayolah sendah bas wari Natal enda. Yesus reh, adi Ia tading bas pusuhta, lit keriahen si mbelin. Tapi waktu kuukurken ayat enda, kuukurken ayat enda, adi bage engkai maka melala denga kalak Kristen, song meriah, song lang, song meriah, song lang, song meriah, song lang. Waktu kuukur-ukurken kai sebabna, kai sebabna, maka mulai ajari Kesah Si Badia bas pusuhku nina, erkiteken kalak Kristen si e la rusur ngukur-ngukuri perkataan Dibata. Begi kata Dibata ngenca kam ia, memeriah kak ndu berngi enda begi kata Dibata. Tapi adi begikenndu saja, langa bo tentu e lit gunana man bandu. Adi ukur-ukurindu nge maka kata Dibata e erguna man bandu. Tentu engkai maka bas kata Dibata kita iumpamaken bagi biri-biri? Buatna Tuhan Yesus, "Akulah gembala yang baik, kamulah domba-dombanya." Tuhan Yesus si permaka, aku biri-birina. Ma bage? Lang modern nge kuda. Kalau cocoken nge si ganti, baik. Tuhan Yesus si permaka, aku kuda-kudana. La bagena kata Dibata. Lah, aku gajah si galak. Lah, biri-biri, kai kak ndu bas kata Dibata? Kita iumpamaken bagi biri-biri, erkiteken biri-biri. Ia seri ras lembu, sada binatang si memamah biak. Aku enggo piga kali erlajar bahasa Karo, lalap salah. Cipeget. Masalah kam. Kin salah kin. Tapi pokokna makandu memamah biak. Adi biri-biri lawes ia ku mbal-mbal, panganina dukut seri ras lembu, panganina, panganina dukut e, mulih kari ia ku karangna. Kai lakokenna je? E maka bendutna, maka jadi vitamin bas kegeluhenna. E maka Mazmur pasal 1 pe guna kesangapen me kalak si la erdalan bas ede, tetapi kalak si ngukuri kata Dibata e suari ras berngi, ia seri ras sada batang kayu si turah i duru lau. Jadi, maka banci tuhu-tuhu igejapndu keriahen si mbelin e, maka keriahen e lanai ngadi-ngadi erburak bas pusuhndu, adi alokenndu Yesus, jadi usur iukur-ukurindu kata Dibata. Kami jemaat Susuk enda lumayan, paksa lit, program-program si ikerjaken kami, iban kami gelarna ESC, iban kami gelarna SPK, CG. Jadi, adi umpamana reh kam kebaktian ku gereja i Susuk enda, umpamana hari Minggu, seh kam bas pintun, maka enggo alokenndu sada warta jemaat, i je enggo itulisken kai kari si ihotbahken. Jadi, adi nindu halaman belakang, enggo lit je itamaken penungkunen-penungkunen. Gelahna atau ogendu ayat e, nindu ka warta jemaat ndai penungkunen-penungkunenna, jenari banci iukur-ukurindu kata Dibata. Iukur-ukurindu kata Dibata. Iukur-ukurindu kata Dibata. Alu ngukur-ngukuri kata Dibata nge, maka banci dat kita keriahen. Kusungkun kam, adi isakiti kalak e kam meriah ukurndu? Oi. Jadi la bang, eh? Adi nari kali ya? Monggo. Ini terakhir nina ndai. Oh, ini nasio. Adi isakiti kalak e kam meriah ukurndu? Mana kam ni? Adi isakiti kalak e kam meriah ukurndu? Engkai maka lang? Merincuh kam jadi kalak sabar? Merincuh? I ja kam banci erlajar jadi kalak sabar? Bas rumah sekolah? Adi sendah taruhken kalak e ayam goreng, pagi cimpa, kedung nurun emas. Pagina ka BPK, pagina ka bereken kalak bajundu, pagina ka bereken kalak kaset belanjandu. Banci kam je erlajar kesabaran? Jadi i ja kam banci erlajar kesabaran? Waktu sakiti kalak e kita, i je kita erlajar kesabaran. Kusungkun kam, adi sakiti kalak e kam, kitik ukurndu? Aturna bujur ningen bana, ma bage. Ma bage. Ukur-ukuri, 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 ukur-ukuri rusur. Merincuh kam mate? Merincuh kam mate? La kin kam rukur. Merincuh kam ku sorga? Sungkun coba kas kemenu, kuga carana ku sorga, teman, adi la mate. Sungkun coba. Gua nina? Hah? Mbiar kam mate? Ya, terus pelangki. Jadi, ayolah, berngi enda kututup firman Tuhan alu sada ajaken. Adi lit di antara kam si selama enda langa denga kin Yesus e jadi sikerajangenndu. Langa pang kam mengorbanken kegeluhenndu untuk ndatken Yesus e. Bagi kalak si ndatken harta ndai, pang ia ndayaken harta ndai gelah dat Yesus e. Selama ini mungkin langa kam pang, sebab untuk ndatken Yesus e memang harus lit galarna. Kai galarna? Tadingken dosa. Tapi ayolah, ayolah, berngi enda, jadiken Ia jadi si mergana kal bas kegeluhenta. Aloken Ia sebagai Juru Selamat. Jadi mulai berngi nari, mulai erlajar kam. Tah ja nari ge kam kutandu, mulai erlajar jumpai pendetandu, mulai erlajar ngukur-ngukuri kata Dibata. Aku percaya, adi e terjadi bas kegeluhenta, pasti pasu-pasu Tuhan nusur i bas tengah-tengah kegeluhen.